Nammineq piumassuserinngisamik meerartaarsinnaanngitsut Danmarkimut nakorsartikkiartornerannut aningaasat atorneqartussanngorlugit aappaagumut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi 8,7 millioner koruunit illikartinneqarput. Inuit taamatut periarfissaqalernerat isumaqarpunga Inatsisartut aalajangerneratigut taanna ammaanneqartoq qujanartuusoq. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunnerat ullumi aallartinnera aamma takusaqarfigiumaarlutigu sisamanngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Meerartaarusukkaluarlutik naartuniarnerminni ajornartorsiuteqartut naartulerniarlutik Danmarkimut nakorsartikkiartortut angalanerat ineqarnerallu ilanngullugit akiliunneqartalissapput. Tamanna anguniarneqartoq aningaasanut inatsisissatut siunnersuutip saqqummiunneqarnerani erserpoq. Nammineq piumassuserinngisamik meerartaarsinnaanngitsunut IVF-imik aamma ICSI-mik Danmarkimi nakorsartinnermut akiliutsitsisalernissamut At det er vi enige om, at vi skal aningaasanik illikartitsisoqarnera Ila una. Peqqissutsimut naalakkersuisup Mimi Karlsenip nuannaarutigaa. Soorunami pitsaasuuvoq. Taama neqerooruteqartarneq 2019-imi unitsinneqarpoq Danmarkimut timmisartumik angalanissaq ineqarnissarlu nammineq inuit namminneq akilertassammassuk. Nunatsinnilu kikkut tamarmik naligiimmik pineqarsinnaannginnerat tunngavilersuutigineqarmat. Tassa taanna unitsinneqarnikuuvoq inuit ilaannai, ila nammineq akissaqaruni inissaminnut akiliillutik, taamaammat tassanilu inuit akissallit kisimik taamaaliorsinnaammata. Meerartaarusukkaluarlutik naartuniarnermi ajornartorsiuteqartunut periarfisseeqqinneq pitsaasuusoq Mimi Karlsenip oqaatigaa. Eqqartorneqareersoq ila qanoq aamma meerartaarsinnaanani qanoq ilungersunartigisoq, taamaammat inuit taamatut periarfissaqalernerat isumaqarpunga Inatsisartut aalajangerneratigut taanna ammaanneqartoq qujanartuusoq. Aningaasat 8,7 millioner koruunit 2024-mut aningaasanut inatsisissatut siunnersuummi tassunga atugassanik illikartinneqarput. Matumuuna nakorsartikkiartortut ineqarnerat angalanerallu ilaatinneqarlutik. Peqqinnissaqarfiup akiligaani taamatut pisoqassappat taava qanoq inuit namminneq akiliinatik tassuuna immikkoortitsinatik pinissarput taanna siunertarineqarpoq. Inatsisartut upernaaq ataatsimiinnerminni siunnersuut aappassaaneerpaat. Ukiamullu pingajussaaneerneqareerpat suliaq aallartissinnaalissaaq. Tamakkiisumik akiliunneqartalernissaq januaarip aallaqqaataani 2024-mi atuutilissasoq naatsorsuutigineqarpoq. Peqqinnissaqarfiup iluani sulisut piareersartariaqarput, taakku tassa naammasseriarpata soorunami taanna piviusunngussaaq. Meerartaarnissamut ikkussiffigitilluni nakorsartinneq ataaseq 50.000 koruuneqarpoq. Aningaasat 8,7 millioner koruunit Danmarkimut nakorsartinnernut aappariinnut 40-nut naatsorsuutaapput. Aningaasallu pineqartut novembarimi Inatsisartunit akuerineqaqqaartussaapput. Qaqortumi Narsamilu qimarnguit Kommune Kujallermi ilaqutariinnut sullissivimmit juunip qeqqaniit ingerlanneqalerput. Aallaqqaammut arnat qitornallit kisimik qimarnguinnik atuisinnaassapput. Neqeroorulli annertusineqarumaarnersoq isummerfigineqarumaartoq kommunip nittartagaani allaaserineqarpoq. Qaqortumi arnat qitornallit qimarnguiliarniarunik ilaqutariinnut sullissivimmut oqarasuaammut 64 54 20-mut ulluunerani saaffiginnissinnaapput. Matoqqaneratalu nalaani isumaginninnermi pigaartumut saaffiginnittoqarsinnaassalluni. Narsami qimarnguiliarnissamut pisariaqartitsinermi illoqarfimmi ilaqutariit illuat Kommune Kujalliup oqarasuaataa 70 41 00 atorlugu saaffigineqarsinnaavoq. Imaluunniit isumaginninnermi pigaartumut sianertoqarsinnaalluni. Saaffiginniffissat kommunip nittartagaani kujalleq.gl-imi allassimapput. Nanortalimmi qimarnguimmik ammaanissaq pilersaarutigineqartoq kommunip nittartagaani aamma allaaserineqarpoq. Inga-Dora Gudmundsdottir Markussen Kommuneqarfik Sermersuumi qinikkatut sulinerminit tunuarniuteqartussanngorpoq. Taannami Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqaqatigiinnermullu pisortatut atorfinittussanngorpoq. Uannoqqinnaarpoq maligilerakku ilaa. Inga-Dora Gudmundsdottir Markussenip Air Greenlandimi piujuartitsinermut attaveqaqatigiinnermullu oktobarip aallaqqaataani pisortanngornissani qilanaaralugu taama oqarpoq. Atorfininnerullu nassatarivaa Kommuneqarfik Sermersuumi qinikkatut sulinerminit tunuartariaqarluni aalajangersimanera. Misigisimaarput piffissanngortoq una atorfik ilutigalugu atorfinitsilerninnut atatillugu inissisimaniassasoq tunuarniuteqassallunga. 2021-mi kommuninut qinersinermi Kommuneqarfik Sermersuumi Siumut sinnerlugu Inga-Dora Gudmundsdottir Markussen 358-inik taaguunneqarluni kommunalbestyrelsimut qinigaavoq. Tassanilu Siumumi gruppimi siulittaasuulerluni. Politikkissagaanni piffissaqartariaqarputit, sulinaqaaq, pimoorussineq taanna piginikuullugu misigissagakku, iluamik suliarisinnaanagit suliassakka. Gruppeformandiuneq tassa akisussaaffimmik annertuumik paarisaqartarpoq. Aningaasartuuterpassuaqarnikuugatta. Atorfittaarnini aallaavigalugu politikkimi suliaqarnerminik tunuarniuteqalernermini qinersisini aamma eqqarsaatigai. Peqqissiminngiivippunga kingumut qiviarama, suunukua nammineq qineqqusaarutigisimannarlugit, misissoriarlugit, ilumut tamaasa saqqummiutereerakkit, ila aamma sinnerlugit. Taamaattumik neriuppunga qinersisikka tamarmik isumakkeerfigiumaaraanga, nalussanngilaat tamaviaarsimallunga. Pisortaanerput Air Greenlandimi praktikkeriartulaarami. Inga-Dora Gudmundsdottir Markussenip atorfigiligassani qilanaaralugu naggasiivoq. Atorfik nutaajuvoq Air Greenlandimi. Annertuvoq, suliat amerlasuujupput, qilanaarnarporlu iluamik pulaffiginissaanut tassa oktobarip aallaqqaataani. Inga-Dora Gudmundsdottir Markussenip Kommuneqarfik Sermersuumi kommunalbestyrelsimut tunuarniutaa kiisalu sinniisussaanik paarlaattoqarnissaanik noqqaassut Paamiuni aggustip naalernerani kommunalbestyrelsi ileqquusumik ataatsimiinnerani suliarineqartussaavoq. Angutit inersimasut isikkamik arsaallutik Qaqortumi pissartanngorniunnerat ullumi aallartiinnaqaaq. Klubbit pingasut peqataasinnaajunnaarmata Kujataani Nanortallip eqqaani Tasiusameersut Eqaluk 54 peqataasussanngoriasaarput. Eqalummi arsaqataasussat inuusuttuaraannangajaasut takutitsilluarusupput. Christian. Niilu. Ian Inuk. Eqaluk 54-imi arsaqataasussat ilaat Christian Frederiksen pissartanngorniuteqataanissaminut piareersimanerarpoq. Imannak pissanganngilanga. Arsarnissamut piareersimasutut misigivunga. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnissaat ullumi ataatinut Qaqortup arsaatarfiani pisortatigoortumik ammaanersiorneqarpoq. Ajugaaniuttussanngorassi. Eqaluk 54-imi arsaqataasussat peqataasussanngornertik nuannaarutigaat. Kisianni aamma soorunami angunngikkaluarluta imannak piareersarnerpaanikuunngilagut. Kisianni piareersimavugut. Isikkamik arsaalluni pissartanngorniunnermi klubbit peqataasussat arfiniliusut tamarmik imminnut unammissapput. Christian Frederiksen aataavissuaq pissartanngorniuteqataalerami klubbinut angisuunut soorlu B-67-imut unamminissaminut qilanaaginnarsinnaanerarpoq. Ja, tamatta unammissuugut holdi. Taama hold angitigisut unammilerlugit qanoq ippa? Pissanganalaarpoq tassami. Imannak pissangananngilaq kisianni aatsaat taama inersimasunut kiigammeqqaalerluni nuannerunarpoq. Johannes. Nanortallip eqqaanilu nunaqarfimmiut ukiut tamaasa isikkamik arsaallutik unammiuaartarmata Eqalummiut inuusuttuaraannangajaasussaagaluarlutik unammisarneq sungiusimanerarpaat. Sungiusimavarput taava kisianni massakkut allaalaarpoq soorunami Eqalu massakkut inuusunnereqaagut, inuusuttuaraanereqaagut. Aqqaluk 54-imi arsaqataasussat amerlanerit Nanortalimmi najugaqarmata nunaqqataat isiginnaariakkaasanersut apeqqutigaarput. Ilimanaq tassami Facebookikkut takillattaarnalaarpoq maanngarusut. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat KNR2-mi massakkut isiginnaarsinnaavatit. Eqaluk 54 aaqqissuisullu K33 massakkut unammipput. Angutit isikkamik arsaallutik pissartanngorniunnerat marlunngorpat ilanngullugu KNR2-kkut ualikkut nalunaaqutaq pingasunngulerneraniit malinnaavigineqarsinnaasassapput. Uani kanalimi silassamik ilimasaarut tassuugu saqqummiunneqartoq aamma malinnaavigisinnaavat, unnussiorluarisi.